Hola chicos, hoy vamos a estar mezclando slimes. Tengo este moradito por acá, ¿ven? Tiene brillos, no sé si se alcanza a ver. Tengo este otro rosita de acá que tiene brillos, este sí se ve. Y pues vamos a abrirlos. Pues bueno chicos, ya aquí tenemos nuestros slimes. Vamos a abrir. La verdad no tengo idea cómo vaya a quedar. Hola. Uy, vean si tienen brillos. Estos son brillos, ¿eh? No miento, son brillos. No sé cómo sacarlo. Ala, vean. Esto va a tomar mucho tiempo. Tiene bolitas. Yo pensé que no tenía. Vean. Bueno. No. Se quedó pegado en la mesa. Al último les enseño cómo se quedó. Bueno, vean. Aquí está el slime. Vean, aquí está. Ay, tengo miedo. Lo voy a dejar ahí. Ahora vamos por el rosa. ¡Hala! Oye, este sí se sacó rápido, ¿eh? Mira, ya. Qué rápido. ¡Hala! Tiene bolitas. Esto sí, tiene muchas bolitas. No. Esto es muy raro, ¿vean? Me van a regañar. Es que está todo embarrado, no manches. Bueno, vamos a hacerlo. Vean el resultado. Está muy colorido. Pues estoy toda llena de slime. Ahorita me voy a ir a limpiar. Es que miren cómo quedó esto. Miren. Y así quedaron los slimes. Ay no, es hora de limpiar. Bueno chicos, ya quedó. Y suscríbanse para jugar con los slimes. Y pues de que ya no quedó tan embarrado, eso sí. Aquí está. Suscríbanse para enseñarles a mis amigos cómo quedaron los slimes. Adiós.